أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. ألمنا وحبيبنا وعليمنا وشيخنا. الفاتحة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الأمين وعلى آله وصحبه إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز الحكيم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Halaman ke-28, niat-niat sembahyang yang melengkapi wajib dan sunnah. Nah, jadi nang kita ceritakan, nang kita bahas pada malam hari ini masalah niat-niat sembahyang lima waktu. Niat sembahyang lima waktu itu ada nang wajib, ada nang sunnah. Semalam sudah kita pelajari nang wajib, yaitu adalah qasad, ta'arrud, ta'yin. Nah, itu. Aku sembahyang. Aku sembahyang itu qasad ngarannya. Ya, usalli. Nah, jadi usalli itu qasad. Qasad, ta'arrud. Ta'arrud itu mendatangkan kalimah fardu, itu ta'arrud ngarannya. Aku sembahyang, itu qasad. Fardu. Nah, fardu itu ta'arrud ngarannya telah. Kemudian hanyar usalli fardhu zuhri. Nah, zuhri itu adalah ta'yin. Jadi sebenarnya nang wajib sampai tiga situ aja. Aku sembahyang fardu juhur, itu aja. Artinya, bagi kita nang bawas-was masalah niat, ngalih banar maandak niat mulai nang Allah sampai bar. Ngalih banar maandak niat. Maka cukup beniat aku sembahyang fardu juhur, itu aja. Masalah nang empat rakaat, mahadap kiblat, tunai, itu adalah sunnah. Jadi nang wajibnya itu usalli fardhu zuhri. Nah, tiga situ aja tah. Aku sembahyang fardu juhur. Aku sembahyang fardu asar. Jadi Allahu Akbar, dalam hati aku sembahyang fardu juhur. Insya Allah mun kita bawas-was. Tetapi niat handap, insya Allah ampih bawas-was. Cuma nang bagusnya itu nang sunnah-sunnahnya pun dibuati jua. Nang sunnah-sunnahnya pun diandaki jua, kaya itu tah. Kada nang umbah mendangar tah nang wajib nang itu aja nang dianu, kada. Ini ujar ulun, nang wajib-wajibnya barangkali cocok gasan urang nang bawas-was supaya jangan nang Allah kapapanjangan. Kanapa? Ya bawas-was tadi. Nah, kemudian pulang, napa lagi jar? Kuperbuat sembahyang zuhur empat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu nang niat. Arti niat itu adalah nang di dalam hati. Jadi mahallun niyah al-qalbu. Tempatnya niat yaitu adalah di dalam hati. Jadi kita sambat aku sembahyang fardu juhur tuh di dalam hati. Ketika menyambat Allahu Akbar. Nah, itu tah. Menyambat Allahu Akbarnya tuh pian wajib tah. Kada boleh nang separuh kadangaran, separuh kada kadangaran, kada boleh. Allah ber. Kan akbarnya kadeda, itu kada Kada boleh. Kenapa? Karena takbiratul ihram itu termasuk rukun sembahyang. Apa garang takbiratul ihram? Takbiratul ihram itu iya nang mengucap Allahu Akbar tah ketika kita hendak sembahyang. Nah, itu wajib. Itu rukun. Adapun mengangkat tangan itu sunnah aja. Artinya bilanya ada urang telah takbiratul ihram kada mengangkat tangan, kada apa-apa jua. Kenapa? Sunnah, tapi rugi tatinggalakan. Nah, itu tah. Nah, jadi ku perbuat sembahyang fardu, garis sampai tiga situ. Ku perbuat sembahyang fardu juhur lah. Ku perbuat sembahyang fardu juhur, garis sampai di situ. Ini nang wajib. Ini nang jangan sampai tertinggal. Nah, kemudian mulai empat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala, seret. Mulai nang empat rakaat tuh sampai karena Allah Ta'ala itu adalah sunnah. Jadi aku sembahyang fardu johor wajib empat rakaat, apa tadi, menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Nah, itu sunnah. Tetapi amun kita sembahyang baimaman, maka ada tambahan nang wajib bagi makmum. Kan awal-awalnya nang kayak ini. Nang wajib adalah aku sembahyang fardu johor, itu nang wajib. Ya Allah. Nah, paham aja lah. Aku sembahyang fardu johor itu nang wajib. Tapi ketika kita sembahyang baimaman, maka wajib menambah jadi makmum. Wajib menambah apa? Mengikut imam, barang aja. Mengikut imam, jadi makmum, barang aja. Atau berjamaah, sama aja jua. Nah, itu tasa, sama aja jua. Itu wajib kita sambat. Tetapi, nah, pulang nih lah, menyambat jadi makmum, menyambat mengikut imam. Napa tadi hukumnya tadi? Wajib kalo lah. Tetapi boleh sesudah, tetapi satu dua. Tetapi boleh sesudah takbiratul ihram. Lain nang aku sembahyang fardu johor itu wajib di dalam takbiratul ihram. Nah, itu tah. Adapun mengikut imam wajib-wajib jua, sama wajib jua menyambat mengikut imam, menyambat jadi makmum, menyambat sahjaku sembahyang johor berjamaah. Itu wajib jua menyambat jadi makmum, menyambat mengikut imam wajib, tetapi bulih haja sesudah takbiratul ihram. Adapun menyambat di dalam hati aku sembahyang johor, fardu johor, adapun menyambat aku sembahyang fardu johor itu wajib ketika nah, nang kayak ini nah. Allah itu wajib kayak itu tah. Nah, wajib menyambat waktu itu. Adapun menyambat jadi makmum boleh aja nang kayak ini pian nah. Allahu Akbar. Tuntung ada takbiratul ihram. Lalu dalam hati, dalam hati lah, aku mengikut imam atau jadi makmum. Boleh aja. Kalau misalnya bawas-was tadi, anu guru ai jar, ulun kada kawa lagi menambahi nang selain aku sembahyang fardu johor, menambahi jadi makmum tuh kada kawa lagi, bawas-was. Bah pang kawa aja, tuntungakan dulu Allahu Akbar. Dalam hati, aku jadi makmum atau aku mengikut imam. Boleh aja dalam hati. Nah, itu tah. Boleh aja dalam hati, jar boleh aja sesudah takbiratul ihram. Nyatai dalam hati kada mungkin nang menyambat aku jadi makmum, ya Allah kada mungkin. Nah, itu tah. Jadi sebenarnya lah jadi makmum lawan jadi imam, tanyaman jadi imam sebenarnya. Kenapa jadi tanyaman jadi imam? Karena amun jadi makmum wajib kita menambahi menyambat jadi makmum. Wajib kita menambahi menyambat mengikut imam. Tetapi amun kita jadi imam, menyambat nang sahjaku sembahyang johor jadi imam, itu sunnah aja nyambat. Nah, itu tah. Artinya ini ada orang di apa, ada orang sembahyang. Orang sembahyang. Allahu Akbar jar. Lalu ulun umpat di belakang, ulun umpat di belakang. Jar ulun, sah ja aku sembahyang Johor jadi makmum. Sidin kada tahu bahwa ulun maumpat. Sah haja lah, sah haja. Nang penting makmum beniat mengikut. Adapun kada beniat jadi imam, kada papa. Cuma bilanya imam kada beniat jadi imam, maka pahalanya itu pahala sembahyang sorangan aja. Bilanya imam beniat jadi imam, maka dapat pahala sembahyang berjamaah. Jadi ujar imam, sah ja aku sembahyang Johor sorangan kada bebawaan, ya lah misalnya nih ya lah. Berarti ini handak sembahyang sorangan aja nih ya lah. Apang anu melihat anu musuh ya lah, melihat musuh di pauduan gitu nah, musuh main bola bahari gitu lah. Nah, jadi melihat di pauduan, sah ja aku sembahyang Johor sorangan kada bebawaan. Berarti inya sembahyang sorangan aja nih. Tapi musuhnya ini alim. Ya lah, musuhnya belajar lawan Tangga Ibadah. Ya lah, itu dah. Lalu ujarnya, sah ja aku sembahyang Johor mengikut imam. Sah ja aku sembahyang Johor jadi makmum. Maka nang dapat pahala bajamaah siapa? Makmumnya. Imamnya pang dapatlah pahala bajamaah? Kada dapat. Kenapa kada dapat? Karena kada beniat jadi imam. Sekalipun beniat jadi imam itu hukumnya sunnah. Nah, itu tah. Kecuali sembahyang Jumat. Amun sembahyang Jumat, apa, imam wajib, napa? Imam wajib menyambat jadi imam. Nah, itu tah lah. Jadi kayak itu aja tah. Menyambat jadi imam, menyambat jadi imam itu ada nang sunnah, ada nang wajib. Sunnah, wajib apabila wajib ketika jadi imam sembahyang Jumat. Sunnah apabila sunnah ketika sembahyang lima waktu. Nah, itu sunnah aja tah. Tapi ketika sidin jadi imam sembahyang Jumat, ya lah, nah itu wajib tah? Wajib. Nah, kemudian perlu kita ketahui pulang, ulun ulang tadi lah, nang arti niat yaitu nang di dalam hati. Tapi kita sunnah melapaskan niat. Napa jar lapas niat? Yaitu nang usolli fardhu zuhri. Menyambat itu nah sebelum takbiratul ihram itu sunnah. Supaya napa jar? Supaya menolong hati. Jadi kenapa garang nang usolli fardhu zuhri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala, Allahu Akbar. Kenapa jadi kita mengucap usolli itu bedahulu? Itu sunnah. Banyak orang nang sembahyang kada mengucap usolli. Umbah datang ke pasahapan, Allahu Akbar. Nah, berarti ini kada maamalakan sunnah. Orang kayak itu datang ke pasahapan, astagfirullahaladzim, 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 usolli fardhu zuhri, usolli fardul asri, usolli. Ini nih contoh kita sembahyang Isya. Astagfirullah, astagfirullah. Usolli fardul isya'i arba rakaatin mustaqbil kiblati makmuman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Nah, itu dapat pahala sunnah. Supaya napa pulang? Di samping dapat pahala sunnah menyambat lafaz tadi, di samping itu jua supaya menolongi hati malapasakan niat, supaya menolongi hati menyambat niat di dalam hati. Nah, itu tah kisahnya tah. Ini ada jua nang memadahakan kada boleh jar menyambat usolli, ya lah. Nah, itu tah, langsung aja, ya lah. Kada, kita umpat nang sunnah mengucap itu sebelumnya tah. Napa lagi jadi imam pulang? Ya lah, usolli fardul isya'i. Nah, itu tah. Kemudian tadi Johor lah. Nah, Johor itu maknanya bisa dua. Johor itu maknanya bisa dua. Nomor satu, bisa Johor itu bermakna zahirah. Napa zahirah? Zahirah itu ujar kita nampak. Nah, zahirah itu ujar kita nampak. Kenapa garang Johor diambil daripada kalimah zahirah, artinya nampak kan? Zaharaddinul Muayyad. Zahara, nampak oleh agama. Kenapa jadi johor itu maknanya nampak? Karena kisahnya jar, johor itu dikerjakan di pertengahan hari, di pertengahan siang. Itu tah, kan siang tuh 12 jam. Nah, di tengah-tengahnya itu nah dikerjakan johor, nampak. Nah, itu tah. Matahari pas anu, pas berada di tengah ya kalah. Nah, gelincir sedikit gitu tah lah, amun nang mempas ngarannya istiwa tuh belum masuk lagi waktu johor, tapi bilanya mereng sedikit ada ambayang maka masuk waktu zohor. Nampak banar kalo tah. Itu nomor satu. Jadi kenapa johor itu disebut zohiroh? Artinya nampak. Jawabannya karena dikerjakan di pertengahan siang. Itu nomor satu. Nah, alasan nomor dua, kenapa johor itu dipadahakan sembahyang nang nampak? Jawabannya karena awal-awal sembahyang nang dilakuakan yaitu adalah sembahyang zohor. Awal-awal sembahyang nang nampak di dalam Islam yaitu sembahyang johor. Jadi kayak ini kisahnya. Nabi malam 27 Rajab ya lah. Malam 27 Rajab itu Nabi Muhammad mendapatkan hadiah. Ketika bedapat lawan Tuhan, ham kada gampangan pian masalah sembahyang. Amun masalah puasa turun ayat. Amun masalah sedekah turun ayat. Amun masalah jakat turun ayat. Tapi amun masalah sembahyang, Nabi Muhammad nang naik, ya kalah. Nabi Muhammad nang maambil, Nabi Muhammad nang menangi bahasa kitanya tah. Nah, asalnya 50 waktu, minta kurangi, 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 kurangi sampai menjadi lima waktu. Majar lima waktu jakahnya 50. Majar ya kalah kayak itu tah lah. Nang lima aja gin banyak nang kada sembahyang. Nah, apalagi nang 50 nang itu. Kada gampangan. Kada jakahnya pang jar 50 bekurang pahala, kada, Allah Ta'ala maha kasih sayang. Nang asalnya Allah Ta'ala mawajibakan 50 waktu, lalu Allah Ta'ala kurangi, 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 merubah menjadi lima waktu. Itu pun berubah menjadi lima waktu, pahalanya dikaliakan 10. Kan kita sembahyang johor, asar, maghrib, isya, subuh lima aja lagi, tapi pahalanya Allah Ta'ala lipatakan ganda. Kenapa? 5 kali 10 berarti jadi 50. Jadi bilanya kita sembahyang lima waktu, sama ai hukumnya kita sembahyang 50 waktu jua. Nah, itu tah. Nah, kemudian ulang napa lagi jar? Jadi waktu itu Nabi datang sebelum subuh kisahnya. Waktu Isra Mi'raj lah, Nabi datang sebelum subuh. Nah, sekalinya pian waktu masuk waktu subuh, ketika masuk waktu subuh, kan Nabi datang sebelum subuh. Sebelum Nabi datang sebelum subuh. Datang daripada Isra Mi'raj maambil perintah sembahyang. Sakalinya ketika waktu subuh, lawan siapa Nabi berangkat? Lawan Jibril. Sakalinya ketika masuk waktu subuh, Jibril kada turun. Jangan sampai dianggap lah, oh jar, Jibril keuyuhan sapa jar. Kada nang kaya itu pang. Nya ada hikmah tah? Ada hikmah. Kada nang Jibril keuyuhan dah, kada ya lah. Nah, sakalinya napa? Sebelum waktu zuhur, Jibril turun. Nah, itu tah. Jibril turun membawa perintah Allah. Ya, nang akhirnya dilajari kaya ini cara sembahyang, kaya ini cara sembahyang, kaya ini cara sembahyang. Umbah dilajari, langsung Nabi sembahyang. Jadi awal-awal sembahyang nang dilakuakan yaitu sembahyang juhur. Kenapa kada subuh jar? Padahal datang sebelum subuh, jakahnya pang langsung sembahyang subuh. Ada toh hikmahnya. Di antaranya Jibril tadi belum turun lagi, belum dilajari. Karena memang apa jar? Al ilmu muqaddam alal amal. Ilmu itu didahuluakan atas gawian. Ada ilmunya dulu hanyar begawi. Amun begawi kadada ilmunya, banyak rusaknya. Maulah wadai. Maulah wadai tetapi ilmunya kadeda, membuang-buang. Nah, itu tuh membuang-buang. Jadi belajar dulu kaya apa cara maulah wadai, hanyar maulah wadai. Nah, itu tah. Ada ini cara maulah wadai. Membaca misalnya hanya di Google kah? Hanya di YouTube kaya itu tah. Setelah menggurak jar, masukakan 3 sendok. Iya, nang 3 sendok dibuat sidin dalam situ, iya lah. Padahal masih ada lagi, masukakan 3 sendok apa? Ya, makan uyah juga itu adalah 3 sendok makan uyah. Nah, itu tah. 3 sendok makan garam, 3 sendok makan garam ya. Nah, umbah menggurak tiga buting sendok dimasukkan sidin, garamnya dimakan sidin ya lah. Nah, ngarannya kada bailmu ngarannya. Jadi penting bailmu dulu hanyar baamal. Bilanya kita baamal kada bailmu, amal kita kada diterima. Wa in sodafa jar. Sekalipun bujur, sekalipun persis gawiannya kaya gawian urang nang sembahyang belajar, sekalipun persis udunya seperti udu urang nang sembahyang belajar, tetapi karena inya kada belajar, maka kada diterima sembahyangnya, kada diterima udunya. Al ilmu syartun azimun fil amal. Ilmu itu adalah syarat nang besar di dalam amal. Syarat nang paling ganal di dalam amal, kaya apa supaya amal diterima? Ya beilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Tiap-tiap amal nang kada beilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, tiap-tiap tanpa ilmu lalu inya baamal, a'maluhu mardudatun la tuqbalu, amalnya kada diterima. Nah, itu tah, amalnya kada diterima. Jadi baamal tapi kada bailmu, amal kada diterima. Bailmu pulang tapi kada baamal. Bailmu urangnya, cuma kada baamal, maka mu'adzabun min qabli ubbadil wathan. Disiksa sebelum penyembah berhala. Jadi antara ilmu lawan amal ni kada kawa tapisah. Bailmu urangnya, belajar urangnya, banyak baisi kitab, cuma kada baamal, maka disiksa sebelum penyembah berhala. Atau urangnya baamal, cangkal sembahyang, tahajud aja nya 100 rakaat, tetapi kada bailmu. Nah, mbah pang napa? A'maluhu mardudatun la tuqbalu, amalnya kada diterima. Sudah. Jadi johor tadi bisa diambil daripada kalimah zahirah. Tapi bisa jua diambil dari kalimah zahirah, panjang hanya. Nang tadi kan zahirah. Ada ini zahirah. Lain pulang maknanya. Lain pulang maknanya. Napa? Johirah. Maknanya adalah bersangatan panas. Karena memang waktu johor itu adalah waktu nang bersangatan panas. Nah, itu tah. Makanya waktu nang matahari di tangah-tangah tuh, pian. Ada tuh masa tuh waktu johor itu nang kita tuh kadida ambayang. Cuma satumat aja pang waktunya nang kaya itu tuh lah. Coba ya, kena bepanas. Mulai jam 11 tuh nah. Sedang bejamur ya kalo lah. Nah, itu tah. Sampai di mana matahari itu, apa, di mana awak kita kadida ambayang. Itu kadida ambayang ada tah masanya tah. Nang matahari itu berada di tangah-tangah. Nah, itu belum apa, kada boleh lagi sembahyang, kada boleh. Jadi waktu istiwa ngarannya. Ketika matahari berada di tangah-tangah itu waktu istiwa. Waktu istiwa itu makruh hukumnya sembahyang sunat mutlak, itu makruh hukumnya. Anu pang guru jar, seandainya sembahyang duha waktu itu boleh aja lah, talambat nih sembahyang duha. Waktu istiwa boleh aja lah, boleh. Kenapa? Karena sembahyang duha itu adalah sembahyang muqayyad ngarannya. Nah, itu tah. Arti muqayyad itu digantungkan dengan waktu. Adapun sembahyang sunnah mutlak kada boleh. Sembahyang hadiah kada boleh itu waktu istiwa. Nah, itu. Kenapa jar waktu istiwa tuh kada boleh sembahyang? Karena waktu itu matahari pian manggurak. Nah, itu tah. Karena api neraka jahanam waktu nang manggurak-guraknya waktu itu tah. Jadi kada disun apa, dimakruhakan untuk sembahyang di waktu itu. Tapi karena bilanya sudah ada matahari sedikit, masuk waktu johor, boleh am kita sembahyang johor. Anu pang jar, misalnya jam 12 pas ke masjid, Lalu kan kita sembahyang, sembahyang nih di masjid nih. Nah, ada pengecualian hari Jumat. Jadi hari Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Sabtu, Ahad itu kada bulih kita sembahyang waktu istiwa nang sebelum juhur tah. Kada bulih sembahyang sunat mutlak. Tetapi amun sembahyang Jumat bulih. Ini khususiat sembahyang Jumat. Jadi walaupun setumat banar lagi ajan, setumat lagi masuk waktu johor, balum pang masuk waktu johor, berarti waktu istiwa ngarannya tah. Lalu kita sembahyang sunnah di masjid hari Jumat, kada papa. Ini ada pengecualian hari Jumat. Jadi kaya ini ja, waktu istiwa makruh sembahyang kecuali hari Jumat. Ulun ulang lah, waktu istiwa makruh sembahyang sunat mutlak kecuali hari Jumat. Amun hari Jumat kada papa. Hari Jumat boleh. Nah itu. Di antara nang makruh lagi sesudah sembahyang subuh kah? Nah, itu makruh jua sembahyang. Nya ada nang urang nang model hanyar betobat, batuntung sembahyang subuh, sembahyang pulang sidin. Nah, itu tah. Maka beniat pulang, saja ku sembahyang ba'diyah subuh jar. Nah, ya Allah, padahal ba'diyah kadeda padahal. Nah, itu pang tadi baamal tapi kada bailmu. Kemudian sesudah sembahyang asar, itu kada boleh jua. Kenapa jadi kada boleh waktu istiwa tadi sembahyang? Jawabannya karena waktu itu matahari manggurak. Kenapa jadi umbah sembahyang subuh, umbah sembahyang asar kada boleh sembahyang? Jawabannya karena waktu itu penyembah matahari sembahyang. Jadi penyembah matahari waktu itu sembahyang, makanya kita jangan sembahyang karena menyerupai urang nang penyembah matahari kisahnya. Nah, tetapi sekalipun kada sembahyang, maka digantikan dengan amaliyah-amaliyah. Ya nang ada amaliyah belajaran, ya nang walaupun kada sembahyang. Bah pang napa? Mun aku jar kada sembahyang jar, sesudah sembahyang subuh timbul kena aku guring. Maka guring sesudah sembahyang subuh napa? Mawarisi miskin jar. Banyak aja amalan-amalan nang ditinggalakan dah. Baca dalail, wirdul latif, kemudian pulang balalajaran, baca Quran. Intinya kada boleh sembahyang kaya itu tah, sesudah sembahyang subuh atau sesudah sembahyang asar. Tetapi amun balum sembahyang subuh, balum sembahyang asar, jam 5 sudah. Balum sembahyang asar, bolehlah jam 5 tuh sembahyang sunnah mutlak, boleh aja. Tapi bilanya kita sudah sembahyang asar, walaupun jam 4, maka kada boleh lagi sembahyang sunat mutlak. Nah, kada boleh lagi tah. Sembahyang tasbih, kada boleh lagi tah. Cuma kaya ini aja, bilanya kita melihat di masjid nih lah, umbah sembahyang subuh, sakalinya ada nang sembahyang di higa, apa ngarannya? Di higa dinding atau di higa tihang. Ada urang sembahyang, sangka baik aja. Apa sangka baiknya? Barangkali sidin mangodo. Antah tatinggal kah sembahyang, barangkali sidin mangodo. Kada usah gin nang ditunjul sidin, ya kalah, kaya itu tah. Kada boleh, makruh aja, ya kalah. Nah, itu tah, barangkali sidin mangkodo bisa jua, kaya itu. Antah misalnya rancak kah kada sembahyang nih, lalu taubat, lalu umbah tuntung sembahyang subuh, mangodo sembahyang subuh, kena umbah itu pulang mangodo sembahyang subuh nang pernah sidin tinggalakan. Aku jar pernah 30 hari kada sembahyang. Nah, mbah pang napa? Berarti dikodo tuh selama 30 waktu berarti sembahyang subuhnya, sembahyang johornya 30 waktu. Jadi kaya apa supaya maimit nih? Tuntung sembahyang johor, sembahyang johor kodoan. Tuntung sembahyang asar, sembahyang asar kodoan pulang. Nah, itu tah. Ada pian di dalam kitab, neraka jahanam itu jar maadu-adu lawan Tuhan. Neraka jahanam adalah maadu-adu lawan Tuhan dua, apa ngarannya, karena kepanasan misalnya kaya itu tah. Jadi ujar neraka jahanam nih maadu lawan Tuhan, ya Allah, ni nah panas banar nah, neraka jahanam ni nah panas banar. Nerakanya aja pada kepanasan. Kaya apa urang nang masuknya? Nerakanya aja pada kepanasan, kaya apa kisahnya nih? Ada nang betakon, iblis jar terbuat daripada api. Ya Allah, lalu masuk ke neraka. Sakitlah iblis. Itu tah. Kan iblis terbuat daripada api, neraka apa? Api. Jadi mun iblis disiksa di neraka, kira-kira jar iblis tuh sakit kah kada kah? Lalu tuan guru maambil sidin lawan tanah. Dikacak-kacak sidin tanah ya lah. Umbah itu dilemparakan sidin ke muha nang betakon. Akai jar. Jadi ujar guru, kira-kira sakit lah ikam? Sakit guru ai jar, bincul ulun jar. Hadang dulu, hadang dulu jar guru. Nang kulempar tadi napa? Tanah. Ikam pang berasal daripada napa? Tanah guru ai. Sakit kada? Sakit. Nah, berarti iblis dimasukkan ke neraka sakit kada? Sakit. Nah, itu tah. Dan kita jangan berharaplah di neraka nyaman jadi neraka. Kenapa? Anu nyaman tarang. Inya neraka itu saking banyaknya apinya berubah menjadi kadap akhirnya. Bahkan api di neraka tuh kada nang habang pang. Ya lah, tetapi hirang. Ya nang kadap di neraka tuh sekalipun api tapi kadap. Ya kada usah dibayangakan gin. Ya kalau kada usah dihayal-hayal kaytu tah. Baik mau hayal kawin itu adalah. Jadi kada usah dihayal-hayal itu tah. Intinya neraka itu jar kisahnya baadu-adu lawan Tuhan. Ulun Tuhan ai mamakan sebahagian akan sebahagian. Ini kami ini nah sudah api, apa, api mamakan ke api. Kenapa? Saking panasnya, panas banar. Musim panas, siang pulang, waktu johor pulang. Makanya kisahnya jar api neraka jahanam itu Allah Ta'ala ijini dalam setahun dua kali benapas. Dalam setahun dua kali benapas, behinak. Jadi neraka jahanam tuh pernah behinak. Setahun dua kali. Musim panas sekali behinaknya karena kepapanasan. Musim dingin sekali. Ulun pian menyangka nang kaya ini. Sangka ulun di neraka itu siksaannya panas saja. Sakalinya di neraka ada jua siksaannya dingin. Sakalinya dingin itu menjadi siksaan jua sakalinya. Jadi dingin itu jadi siksaan jua. Kita talah kepanasan kamar, mau kada guring? Kada mau. Tetapi pulang kita amun kedinginan pulang. Musimnya musim hujan, ya kalah? Maka bakas disimbur kawan muha. AC-nya nang 16 derajat pulang. Kada mau guring. Kenapa? Kada dinginan. Berarti dingin itu jadi napa? Jadi siksaan jua. Jadi di neraka itu pian ada siksaannya nang dingin banar. Bahkan kan sampai kisahnya orang beku kah? Apa ngarannya? Ada orang bebuat di, ada kalau nang di dalam napa ngarannya nih? Di dalam apa nang kulkas nang ganal nang ampun kita nih lah. Ha, bebuat dalam situ dingin banar, tutupi pulang, oh mah kada lawas tuh mati orang tuh. Kan berarti dingin tuh jadi siksaan. Berapa banyak orang mati jadi mati gara-gara kadinginan. Nah, itu tah. Jadi dingin tuh jadi siksaan, apalagi nang bubuhan asma. Yalah asma nih lah. Dapatnya dingin pulang ya nang. Ya, itu talah manggah sidin, nah, itu tah musim dingin. Dapatnya kawan pakipas angin pulang, kada tahu-tahu muha nih lah. Kawan sudah asma, inya pakipas angin pulang, nomor satu pulang ya kalah. Nah, itu. Makanya jar ulun talah, bilanya ada orang penyakit asma, mudahan kita beumrohan seberataan nih lah. Anu, pilih nang jangan musim dingin. Pilih nang jangan musimnya kan wahini setiap bulan ada nang sebulan itu dua kali keberangkatan, ada nang sebulan tiga kali keberangkatan. Jadi pilih anu travel nah. Ini kira-kira di Makkah musim napa mun bulan ini? Oh, jar urang musim dingin. Nah, aku kada kawa nah. Aku mencari nang musim panas saja. Nah, itu tah aku nang mencari musim panas saja. Oh, jar urang musim panas misalnya bulan Ramadan. Nah, misalnya nih lah musim panas bulan Ramadan atau bulan Syawal atau bulan Sya'ban misalnya. Nah, aku umpat di situ aja gen. Kenapa? Aku kada tahan di dingin. Nah, itu tah. Jadi bisa-bisa kita nah, jangan nang kita sudah penyakit asma, nauzubillah nih lah. Umbah itu sekalinya apa ngarannya tulak umroh di musim dingin. Nah, itu ngarannya cari masalah ngarannya ya lah. Cari masalah ngarannya. Sama tah orang haid. Jadi ngaran babinian tuh kan kawa sudah menentuakan, oh 3 bulan, 3 bulan lagi tulak. Oh, anu, ulun biasanya jar haid tanggal anu sampai tanggal anu. Nah, cari keberangkatan nang kada tanggal itu. Misalnya haid di awal bulan, cari keberangkatan di akhir bulan. Nah, itu supaya napa? Supaya waktu umroh jangan haid. Kan rugi tuh bilanya haid kan kada kawa masuk ke dalam masjid tuh kaya itu tuh. Anu, bisa-bisa kita maatur waktu. Sama nih jua nih nang handak babini. Ya Allah. Nah, itu tah. Anu, atur waktu hamil itu supaya jangan pas Ramadan. Nah, itu tah. Jadi kaya apa nang supaya lahirnya itu di bulan Rajab? Yalah, di bulan Rajab. Jadi kan biasanya 60 hari kah? Atau biasanya 40 hari ya kalo. Berarti tuntung Sya'ban, tuntung Sya'ban, habis Sya'ban, habis napa? Darah nipasnya. Jadi Ramadan kawa napa? Kawa napa ngarannya? Kawa puasa kaya itu tah. Cucuk aja pang biasanya kalau urang kawin itu bulan Syawal. Itu tah banyak undangan pian di bulan Syawal. Kenapa? Karena bilanya kawin bulan Syawal, anggaplah mulai Syawal nih lah. Nah, itu tah langsung beisi kada gampangan. Inya mahir anu tagana, ya Allah itu tah lah. Kada gampangan umbah keluar bekukus pulang, ya Allah. Nah, itu tah. Anu mani tuha gitu. Anu wisa tuha kada gampangan itu kan. Nah, jadi Syawal, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Safar, Rabiul Awal, Rabiul Akhir, Jumadil Awal, Jumadil Akhir. Jadi bilanya kawin bulan Syawal lalu beisi, maka di bulan Jumadil Akhir itu beanakan kena. Anggaplah jar kita napa di pertengahan Rajab. Jadi bilanya di pertengahan Rajab, akhirnya napa? Akhirnya di bulan apa? Di bulan Rajab kan sudah darah nifas keluar. Kemudian di bulan Sya'ban pulang darah nifas keluar. Jadi tuntung Sya'ban tuntung jua darah nifas. Nah, itu tah. Jadi napa di bulan Ramadan kawa puasa. Nah, itu tah kawa puasa. Nah, itu baatur aja kita bah, baatur kalau perlu napa programnya mulai bulan Ramadan. Nah, itu tah bapelasi kah? Kalau perlu programnya mulai bulan Ramadan. Jadi Ramadan berikutnya kawa puasa. Nah, itu tah. Nah, kemudian pulang napa lagi jar? Sembahyang asar pulang. Niat sembahyang asar. Kuperbuat sembahyang fardu asar empat rakaat mahadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usalli fardal asri arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Tinggal hafali aja lagi lah. Asar. Kenapa jadi asar itu disambat asar? Nah, itu pulang. Karena jar asar itu nomor satu maknanya adalah baimbai. Jadi asar itu maknanya baimbai. Napa gerang baimbai maksudnya nih, baimbai napa? Yaitu sembahyang asar. Kenapa jadi disambat sembahyang asar? Jawabannya karena sembahyang itu baimbai matahari tinggalam. Jadi baimbai matahari tinggalam di situ kita sembahyang, ya ngarannya sembahyang asar kan. Waktu asar itu nang waktu nang matahari tinggalam kalo lah. Nah, itu tah. Cuma bilanya matahari nih lah tinggalam tapi masih ada lagi, kada tinggalam sebigian. Masih ada lagi anunya, sedikit mataharinya masih ada, maka sembahyang masih kawa lagi, bukan qodoan. Jadi beda dengan sembahyang subuh. Ulun ulang lah. Apabila ini sembahyang subuh dulu, sembahyang subuh. Apabila matahari sudah timbul sedikit, matahari nih sudah timbul sedikit, maka sembahyang subuh kita itu qodoan dah. Nah, itu. Takurihing matahari. Nah, sembahyang kita napa? Qodoan am. Beda dengan sembahyang asar. Amun sembahyang asar, sedikit lagi ada matahari tapi belum napa ngarannya? Tinggalam sebigian, belum tinggalam sebigian. Sedikit lagi ada matahari, maka sembahyang asar kita masih adaan. Masih apa ngarannya, kawa sembahyang asar di situ, bukan qodoan. Beda dengan sembahyang subuh. Amun sembahyang subuh bilanya ada timbul matahari sedikit, ya am qodoan am sudah. Umbah bangun, astagfirullah, malandau. Lihati matahari sudah ada. Lihati jam, jam 10 nyata, ya Allah. Nah, itu tah qodoan. Ada ini lihati matahari sudah ada, timbul sedikit matahari, ya Allah. Timbul sedikit matahari. Bah pang napa? Qodoan sudah sembahyang subuh. Beda dengan sembahyang asar. Kita lihat bulik ke pehumaan jam 5. Ya Allah, mandi-mandi. Sakalinya jam 6. Lihati matahari masih ada lagi, sedikit lagi matahari. Bolehlah sembahyang asar, boleh sembahyang asar masih. Kada qodoan, tetap ada adaan. Ya itu tah. Nah, kemudian ulang napa lagi jar? Ada jua makna asar. Jadi nomor satu tadi makna asar napa? Baimbai. Tapi ada jua makna asar itu adalah mamarah, mamarah anggur jar. Asrul inab. Asir. Asir tu anu, parahan. Anu, amun kita di Mekah, amun kita di Madinah, ada ngarannya minuman-minuman Arab itu halib. Halib itu jar kita susu parahan. Tapi ada jua asir jar. Asir, asir tu ya model kaya jus. Parahan. Parahan apa? Parahan anggur. Kanapa jadi asar itu disebut parahan anggur? Jawabannya karena waktu itu matahari bakurang, bakurang, bakurang. Seperti mana anggur bila diparah bakurang, bakurang, bakurang. Nah, itu tah. Jadi asar itu maknanya dua. Bisa maknanya baimbai. Kanapa aja jadi baimbai? Karena baimbai matahari tinggalam. Bisa jua maknanya mamarah anggur. Kanapa jadi asar itu maknanya mamarah anggur? Karena matahari bakurang, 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 seperti anggur diparah bakurang, bakurang, bakurang jua. Nah, itu tah kisahnya. Sembahyang napa pulang? Maghrib pulang. Kita habisakan, ya lah. Kita habisakan dikit lagi. Niat sembahyang maghrib, kuperbuat sembahyang maghrib tiga rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usolli fardal maghribi salasa rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Lakas tuntung, ya Allah. Nah, itu. Kemudian niat sembahyang isya pulang. Aku perbuat sembahyang fardu isya ampat rakaat menghadap kiblat tunai karena Allah Ta'ala. Lapas niatnya usolli fardal isya arba'a rakaatin mustaqbilal kiblati adaan lillahi ta'ala. Sedikit terakhir nih lah. Ah, bangunan nang guring. Jadi maghrib itu berasal daripada tinggalam matahari. Jadi maghrib itu tempat tinggalam karena waktu itu tinggalam matahari. Nah, ini kita, ujar Nabi napa di dalam Sunan Ibnu Majah, kalau kada salah Sunan Ibnu Majah, ujar Nabi, senantiasa umatku mendapatkan kebaikan selama kada mengakhirkan sembahyang maghrib. Jadi kita sembahyang maghrib tu balakas. Lihati di Sekumpul. Umbah ajan, ya kalo lah. Umbah ajan apa? Langsung qomat. Kenapa? Karena memang sembahyang maghrib itu balakas. Itu sembahyang maghrib itu balakas. Jadi jar Nabi, senantiasa umatku, la tazalu ummati bi khairin, senantiasa umatku mendapat kebaikan selama tidak malambatakan sembahyang maghrib. Jangan sampai sembahyang maghrib sampai timbul ada bintang. Ada tu lagu kananakan apa jar? Bintang di langit nang biru kah? Apa? Oh, bintang kecil di langit yang biru. Nah, tu lagunya dusta banar. Kanapa? Karena mun langit itu biru berarti malam kah siang kah? Siang, bila siang adalah bintang. Nah, dustainya ya Allah, ya Allah. Nah, itu tah. Seharusnya apa? Bintang kecil di langit nang hirang seharusnya. Kenapa? Karena bintang itu adanya di waktu malam. Nah, itu tah. Nah, berarti lagunya dustai kita nih lah. Nah, itu sama tuh nang balonku ada lima kah? Meletus balon hijau, hatiku sangat galau. Nah, itu tah, padahal balonku ada lima. Balon lima, meletus sebuting galau. Ada lima lagi, ya Allah, ada lima lagi itu nah, jangannya lebih sebutingannya aja kah? Nah, jadi lagu itu melajarakan galau. Nah, kemudian pulang. Warna pelangi ada berapa warna pelangi? Nah, warna pelangi ada berapa? Amun di lagunya itu ada tiga aja, padahal sebenarnya pelangi itu banyak warnanya ya kalo lah. Merah, kuning, hijau, ya kalo lah. Di langit yang biru, padahal banyak tuh pelangi itu warnanya tuh. Nah, sudah. Jadi intinya sembahyang maghrib itu, kenapa takisan itu tadi lah? Artinya jangan sampai timbul bintang kayak itu tah. Nah, apalagi tadi timbul bintang di langit nang biru, maginnya sembahyang maghribnya taka isuk hari sakalinya. Nah, itu jadi senantiasa umatku mendapatkan kebaikan selama kada mengakhirkan sembahyang maghrib. Karena pian sembahyang maghrib ini waktunya itu satumat banar. Sembahyang nang paling satumat waktunya yaitu sembahyang maghrib. Bahkan ada ulama nang memadahkan kayak ini. Waktu sembahyang maghrib itu jar sekadar kita beudu, berpakaian, kemudian sembahyang maghrib, kemudian sembahyang dua rakaat setelahnya, habis waktu maghrib, kam satumat banar. Kaul jadidnya dasar kayak itu, kaul jadidnya itu dasar kayak itu. Jadi tuntung beudu, bepakaian atau bepakaian kah? Lalu beudu, tuntung beudu sembahyang maghrib tiga rakaat, tuntung sembahyang maghrib tiga rakaat, lalu sembahyang ba'diyah dua rakaat, habis sudah sembahyang maghrib. Ada pendapat nang kayak itu. Saking satumatnya tuh sembahyang maghrib. Nah, makanya jangan jar Nabi, jangan ditunda-tunda, jangan diakhir-akhirakan. Nah, itu. Nah, tiga situ gin lah. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Mudahan ada berkahnya. Mudahan kita kada dimatikan kecuali bermimpi lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah wa kulli niyatin salihah ila hadratin Nabi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.